No los tsuj rau hauv lub zos Nab Hos no, ib sab nyob tim no Pov Phaij, ib sab mus tsuj hla mus rau sab Nus Hais lawm. Qhov no yog ib yam uas txawv kawg li los hla rau hauv peb lub zos no. Pom peb tug neev taw uas los tsuj hla lub zos no yog ib yam txawv kawg li. Qhov no ces ntshe nws ntshai tsam neeg pom ces nws los kom nyuj los tso quav npo lawm. Hab tau lees los tus xib miaj ne, hab tau lees. Cov neeg ces tuaj saib ua hnub ua hmo li qhov no na. Cov neeg nws tab tom yuav tuaj mus saib ces tuaj tsawg no xwb na. Nws ib qho chaw uas txawv, ib qho uas txawv kawg ua rau tib neeg tuaj saib coob heev. Saib tas ces lawv mus tsev tas lawm. Dhau pab no lawm ces pliag muaj dua ib pab tuaj li. Neeg tuaj saib tas hnub li. Nyuam qhuav tsis tau ob hnub ob hmo, ob hnub no kiag xwb saib. Qhov no na.